Maiv no kuv qhia peb tso na yom. Maiv puag ta ntawd kuv ho tsis tau qhia koj thiab na yom. Maiv puag ta ntawd ces tau kuv ho xwm na yom, vim tias cov niag ntsuab ntsuab ntawm no na, ntsuab ntsuab ntawm no ces nws nce los rau saum no na yom. Ces nws qhov muaj ib kab uas liab liab ntawm no yom, ces nws yuav tsum yog kab uas lawv tias nws phab tua los yog tias nws los nres na. Ces nws muaj ua kas tseem yuav nce ntxiv na yom. Koj saib qhov no thiab koj saib txoj kab xiav xiav thiab txoj kab liab liab nkawd twb sib txiav na, nws sib txiav, yuav txiav txoj liab yuav nce mus rau saud lawm, txoj liab nce mus nyob sab saud lawm. Ces ob txoj ntawm no nws sib khum ces nws muaj ua kas tseem yuav nce xwm tod na yom. Koj thiab koj saib cov niag mej xim hauv no, mej xim khub hauv no, nws tseem nyuam qhuav ib ntsuab no ib ntsuab no, nws tseem ua khub na yom. Ces lub uas li kuv hais koj thib plaub no nws muaj ua kas dua. Ok, qhia dua tso na yom. Nws muaj ua kas dua ntsuab lub no na yom, ntsuab lub no nws tseem ua khub, tiam sis lub thib tsib ces nws muaj tias yuav pauv lawm na. Lub thib tsib ces nws yuav pauv lawm na. Ces kuv thiaj tau qhia lub thib tsib. Yog tias koj trade, yog tias koj tsis paub saib cov saum no koj saib cov no los lawm, koj trade rau cov no lawm. Yog tias koj paub saib cov no ces koj saib cov no los lawm. Ces sawv no puas pib khais na yom. Tsis pib na, xiam pais peb caug. Ua ho qhov no tos nws tsis nqis los vim tias tej zaum koj khaaj tias nws tseem nce tau laib na. Tau kuv saib nws hab nws tag nrho na. Nyob rau lub ntawm no nws tsis muaj cov niag xaiv ua ntau li nyob rau hauv npiav trade hauv, ces tsuas pom zoo ntawd. Ces tsis naiv ntaus qhov twg tias nws hab nws tag thiab yuav mus li cas li cas kom yus nkag siab zog. Nyob rau cub no, cub qhov no los rau tom no, cub qhov no los rau tom no ces lawv hu tias nws hab ib qho thiab. Nyob rau ntawm no no kuj yog nws tag no, lawv tias nws tag me me na, nws tag me na, qhov saum toj no los kuj yog qhov uas siab siab, qhov kawg nkaus puag saum no thiaj niag loj na yom. Muab qhov kam lab no. Nyob rau no ces li uas lawv hais tsis txawv yam li txoj kev yus twv nyiaj na, twv txiaj na yom, ces nyob hauv no ces tsuas yog tias yus muaj phem thiab yog tias yus saib mus rau yam twg ces nws yuav zoo li yam ntawd xwb las hauv no na. Ok, qhia peb ho. Nyob rau hauv no yuav, kuv pom pom lawv tias puas yog kev twv txiaj los yog li cas no lawv hu na yom. Ib co lawv hu tias, ib co lawv no tias puas yog casino. Kuv kuj tsis paub tias casino zoo li cas thiab yom, vim tsis tau ua dua thiab yom. Lawv tias tsis txawv casino, kuv kuj tsis paub tias casino zoo cas thiab, es tias tsis tau ua dua thiab yom, casino ne yom. Nyob, nrog tham ces tsis nco qab, tib npais koj nkag siab me ntsis li thiab. Nyob rau, ok, tau kuv pais me ntsis, ok. Xwm pais no yog 30. Maiv uas puag ta ntawm no na yom. Maiv uas puag ta ntawm no yog vim cas kuv thiaj li khais no, vim tias koj saib ntawm nws hab ntawm no, nws hab qhov no los rau tom no na yom. Nws tseem uas muaj xaiv thias nyob rau qhov no thiab, txoj thiab uas tus no nws twb kheev dhau phab los ua qhov thib ob lawm. Vim tias qhov thib ib, kab thib ib ces nws los txog qhov no ces nws tsis dhau na yom, nws tsis dhau nws thiaj li pais pib xwm na yom. Tiam sis kab no nws tseem tshuav qhov dhau na. Qhov dhau uas nws hab ntawm no los rau hauv qab hauv no ces nws muaj ua kas tseem los pib khais na, ces kuv thiaj li khais. Ces nws nce mus na yom, nws nce mus ces vim uas yuav kawg nws thiaj los kom txog txoj xaiv ntawm no, txoj xaiv ntawm no. Ces thaum nws pib raws li txoj xaiv ntawm no lawm Ces puag ta kuv ho xwm pais yog vim cas, vim tias qhov no ces theeb tiag nws nyob tam nkaus qhov no ces nws thiaj li yuav yuav nce nyob rau maiv no. Vim tias nyob rau uas cub no no yom, nyob rau uas cub no ces yog uas cub uas nws hab ntawm nws lawm na. Kom nkag siab li ntawd na yom. Kom nkag siab li ntawd no vim tias nws kawg qhov no xwb ces nws yuav nce no rau saud os, yog no nws yuav nce rau saud lawm. Ces kuv thiaj li xwm pais qhov no 30 dollar thiab saib nws puas nce no yom. Vim tias zaum no ces tab laj ces nws tsis tshua nkauj zaum no. Vim tias nws khiav khiav na, vij xub thais nws khiav khiav thiab nws cov niag xaiv thiab nws ntev ntev lawm na. Kuj win thiab na yom. Ok, tau muaj 500 kuj kam lawm 109 dollar na yom. Nyob rau yog tias koj los trade nyob rau xooj li qhov ntawm no nws muaj kam lais zoo li qhov no na yom. Tiam sis yog tias nyob rau qhov niag cov xaiv thiab ntev ntev ces nws muaj tsis txaus ntshai na, li hais heej khiav khiav ib vij ib vij ntawd na. Maiv no cia sim qhaiv mus ho. Yog li cas thiaj qhaiv, vim tias qhuab qhaj tias nws nce mus no yom, nws nce mus ces puag ta ntawd nws twb luag nqis qhaiv thiab na yom. Vim tias nyob rau cub no ces nws qhuab qhaj tias los tas rau cub niam taj no me, niam taj no me me nyob rau hauv plawv lub nrab hauv no lawm na, ces nws muaj ua kas tias nws yuav nqis, ces saib nws puas nqis na yom. Rov qab nce, khiav khiav li. Nqis tsis laib na yom. Ok, ntawm no ces cov saum no khiav khiav na yom, ces los saib cov niag Messi hauv no na yom. Messi hauv no ces Nplog lawv ib co lawv qhia lawv tias zoo li yam cov niag hnub qub no na yom. Zoo cov hnub qub tiam sis kuv twb tsis nkag siab hais tias ua cas ho zoo li hnub qub thiab no yom. Cov Nplog lawv ua ntawv qhia ces lawv ua tias zoo li hnub qub tiam sis yus saib ces ho tsis tshua zoo li hnub qub thiab. Nws tsis zoo li hnub qub thiab. Ces kuj tsis paub tias xyov lawv saib li cas thiaj li zoo li hnub qub tias, vim tias cov hauv no na yom, ib co ces lawv trade Ethereum no lawv yuav trade raws cov niag Messi xwb, cov Messi xwb. Tiam sis lawv khuv nyiaj na yom, lawv khuv nyiaj lawv mus li lawv mus maib, xws muaj tias maib no xws muaj tias zaum no lawv kob khais pais na yom, xiam na yom. Xws muaj tias lawv kob khais pais xiam, zaum no nws nce ntsuab nws xiam na yom, nto uas plaub lub li ntawm no lawm na, ces lawv tos kom nws tawm plaub lub li ntawm no ces lub thib tsib ces lawv mam li kob khais os. Zaum no kuv, puag ta kuv pais 30 xiam, zaum no kuv pais, ok, 70 na kuv muab khais mus na yom. Muab khais mus tsis vij khoj li na yom. Trade raws li os kuv pom pom lawv trade thiab lawv qhia qhia na yom. Thaum tawm plaub lub li ntawm no ces lub thib tsib lawv kob khais li os, li koj saib qhov tim tom ntej, lub no ntsuab, lub no ntsuab, ntsuab ntsuab ces lub thib tsib lawv kob khais. Ib theb neb mas lawv trade no, lawv tos kom tawm plaub lub ces lawv mus lub no. Yog tias lub no ho tawm ntsuab ces lawv mus lub hauv no liab. Lawv mus lub hauv no liab thiab, vim tias ua kam ntawm nws yog tias lub saud tsis liab ces lub hauv yuav tsum liab. Tiam sis lawv yuav tsum khuv nyiaj las, lawv mus ib lub xiam lawm lawv yuav tsum khuv nyiaj na. Puab nqis, nqis dab as, nqis laiv na yom. Twb xav tias xyov nws puas nqis lawm na. Ces trade li ntawm no ces ib co ces lawv tos uas trade mus plaub lub, plaub lub ntawd ces lub thib tsib los pauv li no xwb na yom. Ces puag ta ntawd win ces zaum no ces kuj los mus 30 dua na yom. Yus yuav tsum mus me hav loj. Xub na ces kuv trade ces kuv trade kho me me tiam sis tej xub ces kuv kuj los ntau tsawv li no. Ok, xwm pais na yom. Maiv no cas ho xwm na yom, vim tias ua kam na yom, lub no ntsuab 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 ntsuab, lub no liab ces ua kam tias lub hauv no ua kam ntsuab nws tseem muaj. Koj saib uas li qhov kawg tas los dhau tom ntej no mas lub no ntsuab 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 ntsuab, lub no liab, lub no ntsuab na. Nws ib co ces lawv tos trade li ntawm no xwb a. Ib trade na yom, ib co lawv tos trade li ntawm no xwb a. Lub no nws pib ntsuab lawm a. Ok. Tej zaum qhov no koj nkag siab ntawd, yog tias nkag siab mus maj mam xyaum trade saib nws puas pom li ntawd no na yom. Ces qhov no phab pais sab, Qhov no phab npas wb los saib saum no zaum no na yom. Zaum no ces yog tias kab no nws qhaim li ntawm no na yom. Nws qhaim li ntawm no ces khuab kheej tias heev xwm nws yuav tshuav ntau, ces saib nws puas xwm na yom. Vim li cas thiaj li koj xwm no yom, koj saib uas khov hauv no mas nws ntsuab lub no liab lawm, ua kas tias lub no mas nws yuav liab muab, tiam sis koj saib saum no na yom. Koj saib saum no na yom, kuv muab ua kom me zog. Koj saib saum no na yom, zaum no ces cov theeb thiab nws los tas rau qhov no lawm, nws los tas rau qhov no ces nws yuav ua trend nce mus lawm. Zaum no koj saib twb dhau qhov no lawm na, twb dhau qhov no lawm. Qhov no na yom, qhov no na yom, puag ta ntawd na yom. Ok, qhov uas neo tag ntawd no, zaum thib ib ces nws dhau mus no ces nws rov qab nqis los na yom. Nws nqis los, nws nqis los tiam sis nws nqis los ua txog qhov neo tag ntawd dhau los ua niam hab lawm zaum no na. Mus 30 na yom, kuv koj xwm dua. Wow, ok, ces saib nws puas nce xwm na yom, vim tias nws twb mus txog ua neo tag lawm. Yog tias nws thaj luj pais mas ua kas tias nws nce pais xwm tseem muaj, nws txog ua neo tag nws siab tshaj plaws nws puag tim no lawm na, koj saib uas puag tim no na yom. Nws twb txog neo tag puag tim no lawm, ces saib nws puas das nce pais na yom. Uas nyob rau cub huv ta kuv ho xwm vim tias zaum nws dhau thaj luj cub ntawm no pais lawm, nws thaj luj ntawm no na, nws thaj luj qhov no saud ces nws muaj ua kas nws yuav nce. Vim nws thaj luj zaum thib ib ces nws tsis nce os, zaum thib ob nws thiaj nce na. Ok, tseem kam lais yom. Nws zaum no mas heev xwm nws los ntau heev na yom. Heev xwm nws los ntau heev. Yog tias thaum koj los trade cov niag no heev ua xaiv thiab ntawm no thiab nws heev nce nce li ntawm no na yom. Nws nce nce li ntawm no khuab kheej tias yus tsis tshua mab cam tab laj vim tias zaum no tab laj pauv lawm na, zaum no tab laj pauv lawm. Tab laj pauv ces kuv sim koj khais pais, kuv koj khais los 30 dollar na yom, vim tias zaum no tab laj nws pauv lawm nws yuav ua cas, nws yuav pauv mus li lawm hais, zaj no los rau qhov no nws yuav pauv mus ua lub qhov tshiab lawm, nws yuav pauv ua qhov tshiab lawm no. Ces saib nws puas nqis tau na yom. Yog vim cas thiaj khais, vim tias nws thaj luj uas neo tab ntawm no mus lawm, ua kas tias yog tias heev xwm nws tsis muaj zog nws tseem nqis tau los pib dees ib theeb a. Zaum tab laj nws pauv tau saib tab laj me tso yom. Vim tias nws thaj lub uas neo tag ntawm no mus lawm, nws thaj lub neo tag ntawm no mus ces nws yuav mus xaab dua ib qho tab laj tshiab lawm. Nws tseem yog tab laj zoo yam tiam sis nws yuav mus xaab ua npam tshiab lawm, nws yuav pauv npam ua npam li puag ta ntawm no mus rau npam tshiab. Ok, xwb pab, laiv 10 dollar. Yog tias thaum nws nce nce li no muaj ib theeb khais li ntawm no los no yom, khais li ntawm no koj txhob mus ntau ntau, ib co mas lawv tos mus maib ib yam li ntawm no. Yog tias thaum nws win muaj kam lais ntau heev, yog tias lawv tos pais maib ua ib yam li no na yom. Thaum uas nws muaj heev xwm, thaum nws muaj heev xwm nce mus siab siab li ntawm no ces muaj ib theeb uas dees dees los li ntawm no ces lawv koj xwm tag nthi. Yog tias cov lawv muaj nkauj ntau ces lawv all in mus tag nrho, yog thaum nws win ces lawv muaj kam lais ntau heev. Nyob rau theeb li kuv hais ntawm no nyob rau npiab trade los lawv kuj qhia qhia na yom, lawv kuj qhia tias thaum uas yog tias muaj cov ntsuab ntsuab nce mus ntau ntau ces muaj ib kab liab liab nqis los ces yus cia li koj xwm tob xwb na yom, tiam sis theeb no nws kuj tsis win. Ok, pais npaum cas tsis win, 40 na yom. Ok. Ok, 80. Ok, xwm tob na yom. Wow. Tos saib tab laj me ntsis yom, vim tias tab laj ces nws pauv mus yuav mus xaab ua qhov tshiab lawm. Nyob rau hauv Trading hauv no mas nws tej lub caij nyoog mas koj saib mus mas nws cov theeb tias no nws yuav nce txog uas 14 15 theeb ntawd, yog tias cov ntsuab ntsuab no nws muaj zog nws nce mus na yom. Nce txog 14 15 theeb ntawd nkaus. Nyob rau lub sij hawm cov Nplog lawv los coj rhe thiab los qhia ntawm koj puas laib nkag los mus nrog lawv kawm li cas li thiab? Nkag los mus. Maj mam saib pais, maj mam, thaum lawv coj rhe ces ho los koom nrog lawv saib lawv rhe thiab. Vim tias nyob rau hauv no ces tsis tau muaj neeg coob los rhe pes tsawg. Ces tus no tsis nkag los. Ok, pas tag kuv muab tub ntwg los yog uas 500 na yom, zaum no kuv laib los yog 767, kam nplais 260 tawm na yom, pais ib maib ob maib ntxiv kom laib ntau 890 na yom. Uas zaum no mas tab laj nws pauv lawm na, nws pauv trend li kuv hais koj ntawd, nws yuav ua trend khwb ntawd zaum no. Cov ho kheev lawm. Koj puas tseem hnov ne? Kuv lub qhov muag ces cia li kheev, ntshai koj tsis hnov. Zaum no nws pauv cam trend pas tag ntawd trend sideways me na yom, yog nws pauv ua trend khav khwb lawm. Yog tias nws tseem zoo no na yom, nws tseem zoo no ces yuav koj li cas, ok, koj khais na yom, saib nws puas khais maiv no. Raws li kuv heej rhe kuv siv kuv cov niag rhe nib coj los rhe na yom. Ua cas kuv thiaj li koj khais, vim tias koj saib no na yom, koj saib uas cov niag theeb theev uas liab liab ntawm no saib nws puas koj khais. Maiv ib no, maiv ob no, maiv peb no, cuj thib plaub nyob puag nram no na yom. Ces cuj ib no, cuj ob no, cuj peb no, ces cuj thib plaub ces nws muaj ua kas dua nqis liab na. Yog tias lub sij hawm koj pom nce ntsuab mus nto, nqis liab nto uas plaub theeb na, nws muaj ua kas dua yuav nqis liab. Tiam sis maiv no heev xim tseem tshuav ntau heev na, vim tias nws pauv tab laj lawm na, nws pauv tab laj nws yuav pais xeeb. Yog tias thaum uas koj rhe koj pom uas nws twb pauv, nws twb thaj luj uas cuj no pas nce li ntawm no ces yog koj tsis nkag siab rhe koj tos tso lawm. Koj tos tso lawm vim tias zaum no nws pauv lawm na yom, nws pauv tab laj tshiab lawm. Thiab yog tias koj nkag siab ces koj rhe na yom, koj rhe koj kaub xwm pais nkaus na yom, ces maiv no saib nws puas kaub xwm na yom. Vim tias zaum no nws pauv trend, nws ua trend khwb li ntawm no ces yus tsis tshua mab caw lawm. Yog tias yus rhe, yog yus mus nto ces xub na ces xiam nkaus xwb, yog tias thaum nws tsis win na yom, vim tias nws nce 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 mus no ces yog tias koj tej thaum koj xum tab laj koj khais ces nws ho xiam na. Ho yog tias koj paub tias ub heev xwm los ntau koj kuab xwm nkaus txawm nws yuav khais me ntsis li ntawm no los kav liam koj kuab xwm xwm mus ces yeej muaj kam nplais. Yog tias uas thaum koj pom cov heev xwm muaj muaj zog li ntawm no, heev xwm muaj zog ces koj muaj kam nplais ntau nkaus xwb. Yog tias koj khum nyiaj na, koj khum nyiaj koj kuab xwm nkaus na, koj kuab xwm coj kom uas nws pauv thib na yom, nws pauv thib na yom, mus peb caug. Tsis ntawd koj saib hauv no na yom, koj saib cov niag Messi no yom, thaum nws kawm mus plaub lub lawm, cia mus, ok, maiv no kuv khais. Yog thiaj li khais na yom, vim tias nyob rau cuj ntawm no na yom, cuj ntawm no ces puag ta ntawm nws ntsuab na yom. Kuv xav tias yog tias nws ntsuab, maiv no yeej tsum liab na yom, tiam sis nws ho liab ua ntej, ces ua kas tias nqis liab nws tsawg kawg, yog tias maiv no nws twb liab ua ntej. Koj saib qhov no, qhov no nws nce plaub ces liab ib na yom, ces qhov no nws nce peb yuav plaub no, xav tias maiv no nws yuav pib ntsuab twj ywm, yog nws pib ntsuab twj ywm ua kas tias khais nws tsam muaj na yom. Puag ta twb laib ntau uas 800 thiab 3 dollar, kuv muab 30 mus ces ho xiam dua lawm thiab. Zaum no no tab laj nws pauv trend nce nkaus na, mus 100. Ok, 113 no, yog tias maiv no xiam los tsum na, maiv no laib los tsum na yom. Yog tias muaj kam lais ntau no, thiab yog tias thaum uas kuv los trade li ntawm no na yom, kuv los trade li ntawm no ces yog tias nws vim vim li ntawm no, nws noj li ntawm no na yom. Cov uas kuv tawm nyiaj mus nyiaj noj thiab cuam, noj thiab poob ntawm no, ces lawv yuav muab khib laib mus rau hauv kuv tus kuv pawj VIP ntawm no yom. Lawv yuav muab khib laib uas qhab percent rau hauv rau kuv, lawv yuav muab khib laib rau hauv rau kuv lawm. Vim tias tus no na yom, tus no ces yog tus uas kuv teeb los trade xwb na yom, ces kuv tsis pawj tus no na yom. Yog tias koj trade, koj yuav tawm nyiaj trade koj ua zoo ib yam nkaus no thiab mas, koj tus VIP mas nws yog nws ib tug, ho tus uas koj trade ces koj muab xam maj ntawm koj tus link li ntawm no, koj muab xam maj dua ib tug tshiab na, ces koj mam li trade ces lawv yuav khib laib uas percent rau hauv koj tus uas koj pawj VIP ntawd na. Ok. Qhov uas percent ntawm no zaum no lawv tsis rau na, zoo thaum ntawd yog pes tsawg li nkaus kuv twb tsis nco qab ntev ntev na yom. Lub no ces tsis pom lawv tso tias nyob rau qhov twg na yom. Percent ces xyov yog laib npaum cas li nkaus, kuv twb tsis nco qab thiab, ntev ntev thiab yom, ces lub no ho tsis pom lawv tso thiab. Tiam sis txawm tias koj trade laib trade txiav los lawv yeej muab cov niag uas ntawm no, cov niag koj trade laib trade poob ntawm no na yom, koj trade laib trade poob ntawd lawv yeej muab khib laib rau hauv koj tus koj pawj VIP hauv nkaus mas. Pas tag ntawd pais 100, muab qhov kam lais pais no yom, 110, 143. Ok, muab qhov kam lais pais lais no yom. Pais ib, maiv no laib ces tsum, 360 lawm. Xiam ces tsum lawm maiv no. Nws yog zaum no nws nce los txog saum no ces nws yuav los mus xeeb dua tab laj tshiab lawm. Vim tias nws nce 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 los, li lawv hais neeg yuav coob dhau ces los ua tab laj tshiab ces lawv yuav rov qab pib muag lawm. Zaum no mas puag ta saum no na yom, puag ta saum no, qhov no nce los mus ces lawv hu tias neeg yuav, leej twg los yuav, leej twg los yuav, yuav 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 ces thiaj li ua rau nws nce muaj muaj zog na yom. Thaum uas neeg yuav coob coob lawm ces neeg ho sib tw muag ces lawv tau muag ces lawv muag tib npag ces ntau ntau ces thiaj li nqis heev heev tab laj no. Ces yog tias koj trade pov ntawm no koj tos kom nws pauv tab laj tshiab rau mam li mus los lawm, yog tias koj trade nyob rau tab laj na. Vim tias thaum uas ib yam li no ces tsis paub hais tias nws zoo li cas xwb na yom, vim tias tab laj zaum no nws yuav mus xeeb dua tshiab vim tias thaum neeg tau yuav ces leej twg sib tw yuav ces thiaj li ua rau nws nce na yom, nws nce puag nram no los ti nkaus saum no ces neeg yuav coob heev na yom, neeg yuav coob heev ces thaum lawv tau muag na yom, thaum lawv tau muag ces lawv muag, leej twg los muag leej twg muag ces lawv muag tib npag ces thiaj li ua rau nws nqis muaj muaj zog uas cov niag theeb no thiaj li ntev ntev tshaj cov niag ntsuab ntsuab nce no. Thiab yog tias koj los trade, koj trade koj pom cov niag theeb tias nws liab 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 los li ntawm no na yom, es yog tias maiv no nws ntsuab na yom, ces koj khais xwb. Ces maiv no kuv muab 360 dollar ntawm no tawm rau wb saib saib nws puas win na. Yog tias maiv no ntsuab ces kuv khais, tiam sis yog nws tseem liab no ces kuv kuj tsis tau pais thiab yom. Ok, li ntawm no na, yog tias nws tseem tawm li ntawm no ces koj tos ua ntej tso yom. Vim tias maiv no nws tseem tsis tau ntsuab, yog tias li lawv coj trade trade hauv npiv trade hauv ib trade trade no ces kuj zoo yam nkaus. Yog tias liab nqis los no muaj ib kab ntsuab no ces koj xav maj xwm ntsuab koj khais liab na, vim tias nws muaj percent tias liab yuav noj ntau dua ntsuab os. Nyob ntawm nej zos ntuj puas los nag thiab os? Ib ob peb. Koj qhais ntau na. Xav qhais los ntshai tsam nws ho phab tua. Xav xwm los ntshai nws ho nqis qhais. Ok, kuj ntev tsawv thiab na. Ces pais maiv no seb nws puas win na yom, nws puas win na, maiv no, maiv uas xus thaib na yom. Pais kam nplais yog 160, muaj 200 ntxiv. Ok, muaj 200 ntxiv na yom, pes 360. Ok, maiv no kuv qhais, qhais na, muab qhais ua seb nws puas win, vim tias kuj ntshai tsawv thiab. Tsis paub tias nws yuav qhais los yuav xwm li os maiv no. Ces seb nws puas qhais thaum uas vib yuav kawg me ntsis ntawd. Nyob rau cub no ces kuv thiaj li qhais no yog vim tias nws ua kam nws nqis qhais tseem muaj percent thiab. Puas yog nqis, ua kam ntawm nws tias nws tseem muaj percent ntau thiab os. Txhob, txhob, txhob. Ok, laib los 1000 tawm na yom. Twb xav tias nws tsis nqis no. Nyob rau cub no ces kuv thiaj li kod qhais na yom. Koj saib cov message hov no, kuv saib cov message hov no. Cov message no koj saib lub no liab, lub no liab na yom, lub no liab, tiam sis lub thib plaub no ho ntsuab, ces lub no nws muaj ua kam liab, ua kam liab na yom. Vim hais tias cov liab nws twb tsis tau kawj muaj plaub lub nyob ua ke a. Tsis tau kawj muaj plaub lub liab nyob ua ke a, ces kuv thiaj li kod qhais na. Thiab koj saib ntawm uas kab liab liab thiab kab ntsuab ntsuab ntawm no na yom, nkawd tseem ua sib sib nrug na, nkawd tseem sib sib nrug, nkawd tseem sib sib nrug a. Vim hais tias nws twb, kuv muab txav me ntsis tom no na. Koj saib uas nyob rau cub khais kawj khawb tom no, thaum uas nws yuav pauv mas nws yuav tsum me zus me zus me zus me zus. Tiam sis koj saib qhov no nws tseem loj loj no ces heev qhais ntawd nws tseem tshuav ntau na yom. Koj saib qhov no yog tias nws cia li uas tib zaug me me, tib zaug nqawm kiag mus kom txoj liab dhau kiag mus sab saud nws pes pais tsis tau na yom. Yog tias tib npag kom nws dhau plaws sab saud na yom, nws tseem nqis qhais tau na yom. Ok, ces tsum li ntawm no xwb vim tias hmo no kam nplais 500 tawm dollar as. Kam nplais 500 tawm dollar, 1000 tawm nkag saib li na yom. Kuv kuj tseem tshuav ngoob li ntawm 500 dollar cia thiab na yom. Ces kuv muab 500 dollar los trade ces kuj kam nplais li ntawm 502 dollar. Kam nplais 502 dollar na yom.